Anui gu church su ra hangge mai hegei pungpat ra hangge loading tew lamui da. Aize 20 mm hegei tang la ni. Tata Tiscon. India kedei ge quality ilangbe hegei dai ze. Poine. Aling te le zit da. Geram le pa lamui da ni. Please, lo ni pa mai su dai la de lei. Mabang kat su dai la da. Ame sai siding te dai la da sangme. Meranti ko ramme. Ze hegei, tei zei ra da kai rang te lei ba. Machine ram ne. Hey. Oh. Tei tei lu ze, hainan tak la da. Mai, pau ge kere kahang, tuma pui, balu pui, aki ke mi le ya pua da. Ge tara mete sulat le ning gu. Hai tu ki sampai de ni. Kating a da ni. Ka, ge ten de chu la da, cham lai lu ze. Koine. Machine chei ba chei le, mi ten cham le le. Gei, ntop sia kom. Ui, te da. Kam la be. O, kui ze kare ko ni. Sukeu lang le sui ko da. Sube sudik, sudik, sudik ge. Mi suping, suping sukeu ko de. Ne tan mai zai da ni, ne tan thiam tim ha. Ho dop lak ni. Machine em ta te su de lei. Nature chei bi kau su ni gu ze. Tela, tela, te chi kau kena. Ni no. Are hung sang ko de ni. Pau ge ze India ge first class Tata Tiscon. Mege re hung sang ni de lei. Ge chi sang ba de lei. Ge chi lang ba da. Koine. Men le pung keu lo da. Cement le quality lang ba tei lung da. Chiang ge gei ria sula de lei. Chiang ta, at le sula de lei. Soing ta de sula de lei. Kekriak me kriak. La kame. Keriak me riau la de lei. Ya kadi le sula ni. Gula ya du da bene ka koi ta de. Am pa he ta de. Ani, Jeremy sia chi lang bo kang de ni, ye riau nge, haya te bo kang de. Koine. Kum chi theu ko de ni. Hey. Four. Namai changme, tateloi bed lei. Cheramme, raloi la lei. Cheramme kai su de lei. Chakui sui ramme, tingsia bei ge, tingne rui phui de kam de lei. Chidai mai dine, pau ramme, dui lu tua dai de lei.